Юлдаш радиоһы тәҡдим итә. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Һаумы яраткан хезмәт урыны һәм хушыгыз ялдар. Һин исә белә был һүҙҙәрҙе йылмайып әйтәһең әле. Тамашасылар шатланып илай дип уйлаһындар. Хәйерле сәғәт, хөрмәтле дуҫтар. Теге сәүдең 2019 йылдағы тәүге сығарылышына рәхим итегеҙ. Халык мәҡәле әйтеүенсә, ялдың яҡшыһы үлсәүгә баҫҡас беленә, кешенең яҡшыһы эштә беленә. Шуға күрә башланыҡ эште, егеттәр, әйҙә. Әйҙә. Хөрмәтле тамашасылар, ҡәҙерле егеттәр, Хатта ҡәҙерле. Яңы йылы менән әҙҙе. 2019-дағы тәүге сығарылышты башлайыҡ. Ҡыуандырған яңылыҡтан башлағанда, Башҡортостан халҡы быйыл 121 көн ял итәсәк. Башҡортостан һәм федераль кимәлдәге бөтә ял һәм байрам көннәрен һанап сығарғанда шулай килеп сыға. Шәп бит был. Инде көйөндөргәне, беҙгә инде хәҙер нибары 11 көн генә ял итергә ҡалды. Ошо ике яңылыҡтан һуң кәйеф нисектер Америка тауҙарында кеүек булды. Бер күтәрелде лә, бер кире төштө. Һәм шулай уҡ быйыл да ғинуар һәм февралдә булған байрамдарҙы берләштереп, уларҙы майға күсереп, беҙ май айында ярты ай тиерлек ял итәбеҙ. Бәлки беҙгә бөтөнләй ялдарҙы май айына ғына күсерергә лә, Бөтә байрамдарҙы. Тотош май буйына дауам ял итергә. Әйе, булыр инде Бразилияла кеүек. Көндә байрам, көндә туй карнавал. Бер айға беҙҙең Рәсәй, Бразилияға әйләнер ине. Тик һуңынан Угандаға әйләнмәһен. Ас ултырырға тура килмәһен. Уганданың нинди ил икәнен беләһегеҙҙер, хөрмәтле тамашасылар. Артабан дауам иткәндә, яңы йыл бүләктәре лә ихлас шәп булды, бигерәк тә нефтселәрҙән тип әйтәйек. Бензинға йәнә хаҡтар артты. Мин ниндәйҙер еҫ һиҙәм бына хәҙер. Иҫкергән һинең был яңылығың. Былтырғы яңылыҡҡа оҡшаған. Оҡшай ғына ул. Йылдар алмашынһа яңылыҡтар шул уҡ быйыл да. Әйткәндәй, былтырғы йыл менән сағыштырғанда, быйылғы йылда ҡапыл артты бензин. Ә былтыр хәтерләһәгеҙ, июнь айында 10 тиңгә, июлдә 20 тиңгә һәм шулай дауам итеп артҡайны. Теге WhatsApp-ка ебәрелгән хәбәр кеүек, был да йылда ҡабатлана торған хәл. Был осраҡта бензин хаҡы ни өсөн артҡан икән? Ни сәбәпле? Һалымдың 18%-ҡа үҫеүенә бәйле. Кемдеңдер ҡымһыҙлығының артыуына бәйләдер. Һәм дөрөҫ уйлайбыҙ әйткәндәй. Һәм тамашасылар беҙҙең менән килешәлер. Эйе тинеләр бит, күрмәнең буны? Юҡ, ишетмәйерәк. Эштәр былай барһа, беҙгә машинаны алмаштырырға тура килер. Алыштырға ғына түгел, беҙгә берәй яяу йөрөгән ерҙә тапшырыу төшөрөргә тура килмәгәй тағын. Күптәр яңы йылдан һуң ябығам тип үҙенә маҡсат ҡуя. Һәм бына һеҙгә артыҡ ауырлыҡтан арынырға йәнә бер сәбәп. Кемдәр бензинға аҡса сарыф итмәй, улар рәхәтләнгән аша ала була. Әммә нефть дәүләте булған Ғәрәбстанда ла тормош бал кеүек түгел хәҙер икән. Унда яңы закон буйынса ҡатыны менән айырылышҡан ирҙәр йәмәғәттәренә «Мин һинең менән айырылышам» тигән СМС яҙырға тейеш. Баҡһаң, быға тиклем айырылған, әммә был хаҡта белмәй йөрөгән ҡатындар бик йыш осраған икән был илдә. Дөрөҫ түгел, улай иҫәпләнелмәй бит. Ҡанун буйынса СМС хәбәрҙе 3 тапҡыр ҡабатлап ебәрергә кәрәк. Ана беҙ әйтәләр бит айырылғанда 3 тапҡыр талаҡ дип. Шуның күптер. Һәм ул хәл Ғәрәбстанда ғына түгел, ә минең ғаиләлә лә бар. Ҡатын минән айырылғанды белмәй, алимент аҡсаһы ҡайҙан килгәнен белә. Баш аяртыу ғына булғандыр ул. Әлбиттә шаяртып. Мин уйлап ултырам әле, Ғәрәбстанда хәҙер СМС ярҙамында айырылышырға була, бына СМС ярҙамында өйәнешергә була микән? Был һинең күптәнге хыялың түгел. Ә хыялдарҙы ҡысҡырып әйтергә ярамай. Тормошҡа ашмай улар. Һәм ғөмүмән ғәзиз беҙҙең замана балаһы. Ул интернетта ғына ҡыйыу. Шуға күрә ҡыҙҙар үҙегеҙ ҡыйыуыраҡ булығыҙ. Ҡыйыуһыҙ Ғәзизде ҡамытлағыҙ. Әйткәндәй, Ғәзиз, яңы йыл каникулдарында ҡунаҡ ҡаршыларға, автомобилдә ҡунаҡ ҡаршыларға онотманыңмы? Юҡ, мин әйткәндәй, көн һайын атайымдың «Жигулиһының» ишеген асып, ябып тордом. Онотмаҫ өсөн, ҡул онотмаһын өсөн. Бөгөн беҙгә лә ишекте ихласлап асырға тура киләсәк, сөнки ул һуңғы арала ҡунаҡҡа һирәк кенә ҡайта. Ул РНТ.
Сәлем. Халық одан яңа ер көтә. Ал бакаң неме менен шөгыльләнә бере бunda. Сақты икке алырға болды. Өрөт эшлейм. Казанда тау юкмы? Ишенмәдеңме? Ушыны Без дә ишенек, әйдә машинага ялынырга. тақтандағын алғанда. Такта. Ненди такта? Мәктәптәге. Ә, шу атырган такта. Әйдә. О. Ины тауда тегәс без уйлагайның улыңды тау идерәһендер дип. Бакаң һин монда үҙең дә кайгыртаһың икән. Һине тегесе тапшырымдар күрүебезгә, Ринат. Кыуанабыз. Тамашасылар да шулай куаналар дип ышанабыз. Һәм һин 2019 елдың безнең тәүге кунагы. Шуның менән дә тарихта каласак. Достар, һеҙҙе яңы ел менән ҡотлайым. Интернет селтәреңә инеп ҡарағандан һуң шундай һорау килеп тыуҙы. Һинең һикермәйенсә төшкән фотоларың бармы ул? Бар әлбиттә. Теге манекены бар да инде. Һикермәй төшкән бейсболкалар. Шул гына фото. Шул гына. Уныңда ла һикереп маташҡан ул. Күренеп тора. Ни өсөн һикергәне хәҙер аңлашылды инде. Барыһына Таҡта тaqta гаепле. Әйткәндәй, тaqтаң яңы гына була. ялтырап тора. Нисә гонорар китте? Икенән бер өлөшө китте. Радик юл яҡшының машинаһынан остаҙыраҡтыр. Сағыштырдык атта менән Lexus'ты. Әммә кредиттың оҙайлығы шул уҡ яҡынса. Тақтаның хаҡы 12 мең. Һәм был иң ҡиммәтлеме? Юҡ. Ул Уртаса. шундай уртаса. Әммә сифатлы. Мин профи түгел, шуға күрә мин шундай. Өйрәнсеккә генә алдың. Һандырырлык булһын. Бер һәм дә йәл булмаслык булды. Өйрәнеп китәң безгә бирер. Ярар. Өйрәнеү ҡыйын түгел. Халыҡ һине таҡтаға баҫып ҡына йөрөй дип уйламаһын, һинең автомобилең бар икән дә без Радик Юләкшин менән тапшырыу төшөргәндә уның тәүге автоһы тураһында һөйләшкәйнек. Һәм безгә бик оҡшаны был тема. Һин үзеңдең тәүге машинаңды иҫләйһеңме? Ваз инеме ул? Васый. Һәм ҡайҙа ул хәҙер иҫләйһең? Мин уны бөтә яратып бөттөм дә, уны һаттык беҙ арзанға. Тулыһынса иләнең дә ваз кистең. Атайым ул машинала 10 йыл йөрөнө. Мин 1-2 йыл йөрөнөм. Миңә һинең вазыңды йәлләсен. Һәм уны һатып һин аҡсаһын аранжировкаларға тотондоң. Юҡ, ул Юҡмы? ваҡытта мин музыка менән шөғөлләнмәйем. Әйткәндә, нисек музыка менән шөғөлләнергә булдың? Уҡыу йортон бөткәс, оҙаҡ уйланым, нимә эшләргә ғүмер буйы. Шунда оҙаҡ уйлағас, атай Музыка менән менән, шөғөлләнергә. атай менән, әсәй менән һөйләшкәс, шул музыка яғына киттем. Һин белемең буйынса юрист. Шулай. Эйе. Ярдәм итәм музыка менән шөғөлләнергә. Юҡ. Мәсәлән, авторлык хоҡуҡтары менән юридик белем кәрәк тә инде ишеттегеҙ. Һуңғы ваҡытта айырылса. Эйе, ләкин Ләкин Ринаттың йырҙарын береһе лә урламай. Эйе. Сөнки башҡара алмай. Ҡазанда һин машинала йөрөйһеңме? Ҡатыным йөрөй. Ә ни өсөн кәләшең йөрөй машинала? Сөнки ул йонды. Шулай килеп сыҡты, ғүмер шундай ауыр. Инде хәҙер ҡыуанырлык түгел. Эйе. Шул күрә. Әлеге ваҡытта ҡатыным йөрөй, кәләшем. Сағыштырып ҡарағанда, мәҫәлән, Өфөнөң һәм Ҡазандың берешәр ыңғай һәм берешәр кире яғы. Мәсәлән, һиңә Өфөлә нимә оҡшай һәм нимә оҡшамай? Өфөлә миңә һыу оҡшай. Эсәр һыу. Һыу оҡшай? Мына душта, кранда юңғанда һыуҙың теге Сифаты. еҫе юҡ. Нормальный запах, короче. Ә Ҡазанда? А Ҡазанда һаҫыҡ. Бөтә ерҙә. Ҡайҙа булманым? Кафеларҙа, өйҙә, фатирларҙа. Фенолмы әллә көкөр тәме бар? Белмәйем, шундай ниндәйҙер һыуҙың Бәлки шуға еҫе Ҡазанда бар. бензинға хаҡ артмайҙыр. Сөнки бензин унда крандан аға. Улай шулалыр. Өфөнөң оҡшамаған яғы? Өфөлә бөтә нәмә оҡшай. Әтүреңә киттең. Сөнки Ҡазанда эш күп, дуҫтарым күп. Мөмкинлектәр киңерәк. Ну, шул бар. Музыка индустрия киң таранылған. Эйе. Күпләр уйлай, янәһе мин теге татар эстрадаһын яуларға киттем, ләкин ул улай түгел. Хәҙер аңлатып кит бына ныҡҡынай. Татар эстрадаһын яуларға булмағас, ни өсөн? Ниндәй сәбәп? Ҡазанда ижад иткәс, һинең уй-хыялдарың ниндәй һуң? Әлегін әйттем дә инде. Унда эш күп, теге аранжировщик яғынан Артисттар күп. ҡарағанда. Артисттар күп, эстрада киңлерәк, кешеләр ысынлап эшләй эстрадала. Беҙҙә ундай әйберләр юҡ. Беҙҙә берәй ҡасан булырмы ундай?
Әлбиттә булыр. Мына һуңгы вакытта безнең яңа башлык һәм ышанам 1-2 елдан эстрадага хәтле уның Игътибарын юнәлтәсәк. кулы барып җитер. Әйткәндәй, Казан водительләре менән Эфе водительләре аерылам. Бездә шундый дерзкийлар бөтә әле. Унда Явыздан. бөтә әле 60 менән йөри. Чөнки унда бөтә ердә камералар. Реалити шоу. Кайда? Татарстанда? Бөтәһеле камера астында, бөтәһеле күрәтү астында. Шуңа күрә монда елмаеп кына йөрергә кирәк. Миңа шуны кызыклы, Ренат, һинең улыңдың да Инстаграмда үз аккаунты бар. Һәм монда 2000 ярымдан ашу кеше, яңлышмаган. Касан бу заман ултыра Белмәйм. Безнең планда Темирлан өсөн вайндар төшерергә. Һәм йырдар мөгаен язарга. Тамерланга әле нисә яшь? 2. 2 яшь. Шунда әйткәндә бер йыр бар. Тамерланның бер йөрі бар инде. Ул яңлыш килеп сыкты. Теге видео төшергәйне. Ул микрофонга кыскырып ултыра иде. Һәм шуның бер кыскыруы шундый Йырга халынды инде. Йырга халынды һәм без йыр эшләнек. Ул да әсә итеп кыскыра. Мин әйткәндәй, һәрбер тавыштан да көй төзеп йыр язалаһың. Тамерландың бит касандыр язылучылар һаны һинең подписчиктарыңдан артасак? Һинең нисә әлеге вакытта язылышың? 16 мең. 16 мең. Күп калмаган әйткәндә. Бuna хәр йыры гына сыккан әле. 2000-дә ул 2 арнала йөрде. 1000 бер көн эчендә сыкты. Инстаграмда нисә ел? 6-7 ел. Тамерланга безнең сәлам дип бирәсең, Ренат. Ярар. Теге өсәүдең Instagram битенә язылыгып дип. Ярар. Өч сүз әйтте. Чөнки безгә лә 2000-гә итә ине әле. Ярар. Әйткәндә безнең Instagramга язылыгып. Теге үсәү дип атала. Күсәү. Һин язылдыңмы? Юк. Без һине хәзер сакырабыз. Языл. Айдагы. Таптым. Ошымы? Тегесе. Теге өсәү. Ошымы? Шул. Бум. Ядылдык. Инде язылыгып. Әйткәндәй, Тамерлан әле маһаеп йөрмәйме? 2000 подписчигым бар бит. Юк, ул аңламайды әле. Ул бөтә күп нәмәне әле аңламай, шуңа күрә ул әйтеп йөрмәй. Балалык ихласлыгы менән эшләйдер бит хәтта. Шуңа ла уның язылышлары ла күп. Безгә өлкәннәргә моны ошо балалардан ихласлыкта өйрәтергә кирәк. Ренат, без һинең бер йырыңа бәйләнергә теләйбез. Һәм бөтәһе лә ул йырга бәйләнәләр. Беренчедән исеме үзенчәлекле. Һәм без һинең гафу итүеңне кабул итәбез. Pardon my French. Һәм мондагы һүзләр бигрәк тә мөгъҗизәле дип әйтер идем. Яңа елса. Кемдә кем уга Нурия Ирсаева да игътибар иткән. Уныһын тораларга карап, нисә минут эчендә ярылды бу йыр. Бөтә әле бу йырды шундый мәгънәһе дип уйлай, ләкин ошо йырда бер шундый зур теге Аңлатып каралы. идея бар. Мына һин Мәскәүдә булһаң, һин башкорт, мәсәлән, урыслар компанияда ултыраһың. Һиңә әйтәләр, мына һеҙҙең башҡорт телегеҙ шундай ҡаты, йырҙарығыҙ шундай ҡаты. Әйтәң, юҡ, мына бер йыр бар. Ҡуяң мөғжизә. Ул бит матур. Француз теленә оҡшаған һүҙҙәр шундай. Ошо йыр менән ниндәй башҡорт теле матур икәнен күрәтергә теләгем бар инде. Башҡорт теленең Яңғырашын, эйе. Һүҙҙәрҙе оҙаҡ һөйләнеңме? Ниндәйҙер кастинг булдымы? Һүҙлек булдымы һинең ҡулыңда? Һүҙҙәрҙе оҙаҡ йыйҙыҡ, ысынды әйткәндә. Оҙаҡ йыйҙыҡ, хатта беренсе кеше яҙҙығыҙ ул. Эйе. Бөтә республика буйынса. Ошо припев маужиза, уны еще теге яңы йылда уйлап сығардым, башта гына булды. Ултырдым, теге аккордтар подобрать итеп, вокалды яздырып, просто демканы эшләнем дә и дуҫтарға ебәрҙем. Бөтәһенә оҡшаны, шуға күрә. Сынап та башҡорт телен белмәгән кеше һәм француз телен белмәгән кеше. Ул йырды тыңлағандан һуң француз телендәге йыр дип уйлау ихтимал. Ошо йырҙың ике теге яғы бар. Бер яҡтан ошо ниндәй башҡорт теле матур икәнен күрәтергә, икенсе яҡтан хайповый йыр. Унда йырҙар да кәрәк. Ундай да йырҙар кәрәк. Филис әйтеүенсә, Нурия Ирсаева хатта был йырҙарҙың һүҙҙәрен юғары сәнғәт өлгөһө кеүек башҡарҙы. Әйткәндәй, был видеоны яҙҙырған кешеләр һинең алдында ултыра. Беҙ яҙҙырҙыҡ. Ринат Нигматуллин репертуарынан «Pardon, my French». Мөғжизә, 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 мөғжизә. Фәлсәфәуи, мәғариф, мәғлүмәт, мәғәнәуи, ләззәт,
мөрәҗәгать. Мөгъҗизә. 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 Иделәр шундый теге ябай гына видео түгел икән. Арагында теге башкорт хезлеген күрәтәләр. Вот көлдек дуслар менән. Охшанмы әйткәндәй? Нык охшан. Ну минең өчен ул вышка. Иң яхшы фидбэк булды. Инде үтәр егетләр. Но Фидбэк хайп. күп кеше ошо хүзләрне белмәй дә ине. Белмәс тә ине мөгаен. Һәм ошо йорсыккас бөтәле тегене. Фәлсәфәгә бирелеп китте. Был ниндәй кайдан ул? Кире комментарийларда булды, әнисен җавап язманың. Миңа кеше үзе бер нисек тә теймәй. Мин укыйм, ләкин һәрбер кешегә аңлатып ултырырга ул теге минең вакытым юк шуңа күрә. Ысынлап гомумән интернетта шулай була. Сөнки кем аңлай, ул аңлай. Уның йөрәгенә инде. Кемгә инмәне, ул бер нимә лә эшләй алмайм. Әйткәндә егетләр барыбер yerен тыңлап карагыз, онда бөтә җаваплар бар. Барыбер кем нимә әйтә. Һәм шулай булырга кирәктер дә, исән ижад кеше. Ринат, яңа елда нисек үткәрде? Яхшы гаилә менән. Димәк, корпоративларга йөрмәдең. Як. Бу ниндәй үдеңдең ниндәйдер карашың, позицияң әллә сакырмайдармы? Сакырдылар, ләкин мин акча артыннан улай ук йөгермәйм. Минең мона нисек әйтәләр? Әзрәк эшләнем, әзрәк ялыктым. Әзрәк эшләнем, әзрәк ялыктым. Кемдәй был таптала шоудан тыш табыла ниндидер шөгыльләрең бармы? Таптала шоудан тыш, музыкадан тыш дип әйтәйек. Егетләр менән еш кына FIFA уйнайбыз, NHL. Компьютер уеннары. Әйе. А булай юк. Һинең өчен, Ринат, йырда иң мөһиме көймө әллә күзләрме? Мин хәзерге заманда көйдер дип уйлыйм. Әлеге заманда көй. Иң беренче урында ул көй. Сифатлы көй. Әйе, сифатлы, шундай хилкетә торган. Икетә торган. Мәгънә ул гел икенче планда кала. Был һинеңсә яхшымы? Асак. Был шундай закон. Замана. Гел шулай булды. Бөтә вакыттарда. Ну, нисек була? Тәүдә көй охшай. Көйдә тыңлайың, бер ай йөрде тыңлайың, уннан туктал, ниндәй һүзләр монда? Димәк, анда йөр әле ул. Көйін язып мәгънәле һүзләр көткәнсе язылган көйнең модага сыга. Юк, уйлап карасаң бит 90-нчы елларда менә ниндәй хәл булды. Йырдың ни көе юк. Чөнки синтезаторда ике төймәгә баскан да кеше әйдә йырлай. Һәм үзләрендә мәгънә юк. Ә менә бүгенге көндә кеше нисектер агынган шундай йырларда көйле һәм мәгънәле. Әйе. Чөнки күптәрнең яшьлеген хәтерләтә ул көйдә. Әйе. Ринат, без хәзер һинең студент сактарыңды хәтереңә төшерергә теләйбез. Безнең бер һораубыз бар. Блиц дип атала ул. Без һиңа һораулар бирәбез, һин ул һорауга җавап кайтарырга тиеш. 5 секунд эсендә. Без һанайбыз. Тәүге һорау миннән, Ринат, әзерһеңме? Аха. Казанда дуслар бер-беренә эндәшкәндә әйткән 3 сүз. 2 3 Сәлам, дустым, минең. Икенче һорау. Өфөлә дуслар бер-беренә сәламләшкәндә эндәшкән 3 сүз. Сәлам, хәлләр нисек? Мына бит. Бездә тәүдә кешенең хәлен һорыйлар. И хәрефенә башланган 3 ил. Ил, 1 Исландия, Ирландия, Иран. 5 Арин. Географияны яхшы беләһең. Казан асып киткәс белән. Әйдә, миннән дә һорау булһын. Бик үзенчәлекле мөгъҗизәле һорау булса бу. Мөгъҗизә йырында мөгъҗизә үзеннән тыш һаналган һүзләр. 1 Фәлсәфәви, мәгънәви. 5 Ана кеше нисек тыңларга тиеш. Унда Ярай, безнең һораулар калды әле. Ринат, һинең институтта дәвам итәбез. Мәгънәле йырдар язуның 3 юлы. Нисек язырга? 1 2 Белмәйм. Кабул ителде җавабың. Ямил тукта. Нисен? Торып калдырайык, һораулар үтәм. Юк, мин туктарга теләмәйм. Нисен? Чөнки минең сноубордта шоурга өйрәнмәм килә. Ринат бүген безгә тапшырып атканда сноубордта шоурга өйрәтәм сине. Өйрәтәһең бит? Әйе. Нисә тапкыр йөреп карарга кирәк? Сынапта өйрәндем дип әйтәсең. Унда тәүдә өйрәнергә кирәк теге передний кант менән торырга һәм арткы кант менән. Көн һайын йөрһәң, ул
5 күн еді үйренерге генә. Теге калган элементтарды оңнан үйренерге була. Икенче төрләр караһаң, тактала йөрергә өйрәнер өчен күпме тапкыр травматологиягә булырга. Мин бөтен аңсаларыңда әйтәм. Ну, беренче ел бөтәтәнем авырта инде. Синяктар бар инде. Кемнең гомере страховкаланган, егетләр? Мин курка башладым әле. Hürmetli tamашашылар, башта шоурга өйрәнер өчен сноубордты дөрес итеп киергә өйрәнергә. Мин ана һаман кидер алмыйм. О! Булды. Хөрмәтле тамашачылар, без әлеге вакытта тау саңгы спорты буенча Олимпия мәктәбенең тау трассасында, балалар тау трассасында иң мөһиме шул. Һәм без Ямил менән әле хушлашып өлгердек. Оның бүгенге укытучысы Олимпия чемпионы булмаһа, Олимпия паркы чемпионы Ринат Нигъмәтуллин. Ямил ядерме? Ямил, бұл кәрі отақта түгел. Хақ бұл. Хақ бұл. Әйдә, бисмилла итеп башлагыз. Тақта түгел бул. Әйдә. Кире үтекләй торган тақта. Филипс, әйдә бәхәсләшәйек. Нисә тапкыр ягылар дип менә. Әйе. Кире менәме юкмы дип. Юк, нисә тапкыр ягыла. Мин 10-15 бар булар. 20 дип әйтәм. Әйдә, Хәзер ханайбыз. ашка. Әйе. Төшкә ашка. Әйдә. Әйдә. Без кул кысышканда Ямил өстегенә ягылып өлгерде. Дүртәү булды. Эмил, йөреп өйрәндең, хәзер әйдә текә тауга барайык. Һин миндә потенциал күрәһең инде. Әйдәгез, бейек таудан чыгып карайык, хөрмәтле тамашачылар. Бисмилла. Хөрмәтле тамашачылар. Ямил мөһим адам алдында, дөресрәге мөһим шоу алдында тора. Шуңа күрә һеҙҙең менән хушлашып өлгөрергә теләй. Бәлки башка хушлашмаҫбыҙ да, кем белә. Алла башлаһын хушлашаһын. Алла хаҡлаһын, әлбиттә. Ә бөгөн беҙҙә ҡунаҡта шәп башҡарыусы һәм шоусы. Беҙ бөгөн генә уны белдек. Ринат Нигъмәтуллин булды. Ринат, һиңә ҙур рәхмәт. Һәм йырыңдың һүҙҙәре менән теләктәр теләйбеҙ. Аяҡ аҫтында әйләнгән донъяның өҫтөндә ҡыуанып ҡына йәшәргә булһын. Рәхмәт һиңә. Һеҙгә рәхмәт. Осрашҡанға тиклем. Аҫта күрешкәнгә тиклем. Хушығыҙ! Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, бынан кире теге сәүҙә тап Олимпик паркта осрата алаһығыҙ. Бәхет тауҙарында ғына шуайыҡ осрашҡанға тиклем. Эмил, әйдә. Әйдә, һин беренсе.